tutvustan teile GMT Beauty uut toodet iloturul, milleks on piimhappega kooria Natura Concept sarjast. Natura Concept sarja teeb eriliseks just vaid looduslikud koostisosad. Tegemist on piimhappega kooriaga, millel ideaalselt tasakaalustatud pH. Näokooria on keelias ning nii unikaalsete omadustega, et mõjub ja kohandubki vastavalt nahanoorusele, olgu selleks siis 24 või 64 aastat. Kooria aktiivne piimhappe koorib õrnalt naha surnud rakkudest ning juba peale esimest kasutuskorda on tunda, kuidas pindmine nahakiht on puhastunud ning ideaalselt ettevalmistatud näokreemi pealekandmiseks. Et kreem saakski paremini imenduda ning seeläbi ka efektiivsemalt mõjuda, tulebki nahk eelnevalt puhastada. Täiuslik eeltöö tagab efekti, mida soovime saavutada ning selleks ongi nooruslik ning särav jume. Keeli on masseerivate liigutustega kerge peale kanda. Näopuhastuseks jätkub vaid ühest pumbavajutusest. Koorial lasta imenduda mõned minutid ning seejärel sooja veega loputada. Kasutada kahel korral nädalas ning juba kahe nädala möödudes on visuaalselt näha uudne, särav ja terve nahk. Meie kliimas tuleb nahal harjuda erinevate tingimustega. Nahk peab olema kiirelt kohanemisvõimeline ning kaitstud ilmastiku ning muude tegurite kahjuliku mõju eest. Natura Concept sarja tooted aitavadki just tänu ainulaadsele, innovatiivsele koostisele kohanduda erinevate tingimustega kergelt, et nahk saakski särada oma loomulikus ja ehedas kaunis säras.